Ciang tuate sawm khawm sa in a om nuam mahmah ding hi. Gam makaite le biakna makaite hong vai leitung ah Zomi khempeuh za ta hen. Pawlpi makai biakna sia khempeuh aw, nang mimal a ding le na omna pawlpi a ding bek nungta ken la, Khazih a ding le Zomi bup, Zogam bup a dingin hong nungta in. I omna pawlpi Tuiphum AG i misi te nusia ni ci peuhmah ken tua tak mah om tek ni. Ahi zong i ngaihsutnate zaisak in ah, a nungta Pasian bulphuh in Zomi le Zogam kuahkhawm ding hi hang. Tua ciangin ah politician te, naingan tamate, hihte a kiangah sawt lang ding a party tuamtuam om ta hi. Nang mimal phattuamna, aituam phattuamna ding le nang kihelna, inntekna, party bek a ding a nong din khak leh, Zomi bup le Zogam bup ah nong gamtat, nong gamtat kei a leh, nong ngaihsut kei a mah nong pan kei a leh, mipite pilvang mahmah ta uh hi. Amen. Zomi sung panin ah naingan i sem, uliante le sem ding a kithawi mi, mimal khempeuh aw, na mimal a ding le nang party ding bek a pang hi lo in ah, Zomi bup le Zogam bup a dingin hong phu inla, hong sihpih ngam inla, ma hong pang ta in. Pasian hehpihna tawh democracy, democracy ci-in ah, nung deuh in ah American Embassy pan, American tainung pan ulian thum tawh hong cin to hi uh. Hiah ki-ukna lam politics nei ngai uliante tampi tak interview bawl kawikawi uh in ah, ka ciahsuk kik uh ciang amah muhna teng ken dong kai ve. Zomite lakah na muhna uh, Chin pi na muhna bang hiam ci ka dot ciangin ah, federal state, federal state ding nung ci tek napi in ah, federal state ci a khiatna bang hiam ci ka dot ciangun a tel dan uh a kibang khat zong om lo hi ci. I dinmun. Tua ahih manin ah ka gen nopna, ka gal et a gen hi lo hi. Democracy gam ngiat ah kum 26 sung na teng hi. Democracy teipa ahi America gam ah ka ten uh kum 23 pha ta hi. Biakna lam ulianpite, mipil, mihau, misiamte, naingan i makai honpi khat tawh zong kithuah zel hi. Democracy suakta ahih manin kumpite a zahtak mah ni. Ahi zong mipite thuneihna gam hi ding hi. America gam i upadi ah ki-ukna bulpi sungah no one is above the law. Kumpipa nangawn upadi tungah om lo hi. Kumpipate mi gam sungah mimal khempeuh thuneihna kibang a, upadi a zui lote kumpipa ahih leh zong kitai thei zen. Court ah tai ci leng, Mangpau in bang ci, ei pau in bang ci, tai ci ciang. Khia maw. Kumpipa nangawn a sepzia a dik kei a leh, man, a ban ken ci leng a dik kei a leh, Topa zang. Kumpipa nangawn thukhen zum ah kikhia thei mawk e. Tua manin ah, ahi lopi in ah kumpi langpan kei mah ni. Ahi zongin ah mipi le gam khantoh nading a hong sep kei uh a, thuman hong sep kei leh mipite in ah a man lo a dik lohna uh dinpih ngam ding hi a. Tua pen democracy, democracy gam i nuntak zia le democracy lungtang ahi hi. Ahih manin ah uliante in zong mipi lungsim, mipi deihna hong ngai, hong dong in ah, mipi deihna le mipi le gam khantoh nadingin ah vaihawmna, mipi thuneihna gam i cih pen democracy gam hi a. A kigen khempeuh lukun a biak hun in om lo hi. Democracy gam in ah a suakta gam hi a, i ngaihsutna suakta taka pulak theih gam le ki-ukna ahih manin tuate telsiam in ah nungta ni. A hang pen i Zogam le Kawlgam kong zin mun mahmah hangin ulian tampi tawh ka kiho ciangin ah democracy gam hi khin napi hangin ah galkap ukna sunga socialist gam ki-ukna sunga a om lai, a om lai dan lungsim kipua lai hi. Ahi zong tu-in ah democracy suakta ahih manin ah tua i suahtakna ngaihsutnate zangsiam nuntakpih ni ci tua. Mipi khempeuh le gam makai le makai dingte hong vaikhak in. tu in ah, a tom kim takin ah, a tom semsem in ah, i zak ding, i citteh, i ciapteh ding, i nuntakpih ding a thupi ka sak a kong neng ngai. Zomite a bucing khantohna i neih nadingin theih loh phamawh, neih loh phamawh, i nutsiat ding le i pom ding thu sagih tomtak hong gen hi. A bucing khantohna a nei Zomi minam i suah nadingin, Zogam i suah nadingin i neih loh phamawh ahi, i nutsiat, i paikhiat ding